22. august, pärastlõunane aeg. Oleme jõudnud Lelle. Ja enne, keda me siin näeme? Meie oma mürsik. Otse Taanist. Kõige hetk küsida, mis juhtus. Meie viimane ühine intervju oli Audentese basseinis, kui sa ütlesid, iga üks väärib teist võimalust. See kurikuulus lausa käis sinu treeneri kohta. Mäletame hästi seda. Sellel hetkel oli sul veel oma nii-öelda suurvõistluseni jäänud nii mõnedki kuud. Kas see teine võimalus on ära realiseeritud? Tuleb tegelikult tunnistada, et iga üks vajab teise võimalus. Priit on nagu ära kasutanud oma teise võimaluse. Teine võistlus oleks parem nagu esimene. Mind jätkus see kord kui kolmandaks alaks. Ettevalmistus oli 9 kuud. See nagu valitud välja, et poolpikk triatlon kevadel Taanis. Kevadel tegime laagri Hispaanias. See õnnestus ka sisuliselt ideaalselt. Nägime nii mõndagi videot su Hispaania laagrist, kus sa said. See haamri sain. Haamri. Joosepiga ikka promenaadil. Jalg sirgeks lasta. Aga sisuliselt, kui võistlusest rääkida, siis võistlus läks nagu, ütleme, 95% täkkesse. Kuumine läks nagu natuke rabedalt. Veest välja sain, siis oli, vaatasin kella, ujumisel läks 38 minutit. Kui rattaselga sain, siis nagu tundsin väga hästi nast, et tempot hoida ja ütleme raskeks rattal läks alles kuskil 70 kilometrit, siis nagu tundsin. Peab nagu targalt nüüd lõpuni sõitma, et jooksul nagu kuskil kangi ei saa seal poole peal, aga ei kuidagi see jälle kerima ja päris jääks. Jooksul läksin targalt jooksma. Teadsin milleks, mis aega olen võimaline jooksma. Jooksin kellaga. Meil sõidu jooksin kellaga ja enesõnde peal. Nii lõpuni välja. Ajal nägin ka konkurenti Riho ja sai ikka mõned sõnad muljetatud. Üks selle paar head sõna öeldud ja mida kõlmine 4-5 endlega võib nagu igati rahul olla. Ma arvan, et minus on rohkem kui välja paistab. Ma arvan, et minus on rohkem kui välja paistab.